посмотреть за хоккеем более подробно. С составом команд мы познакомились. И удали. Действовал Матрёнин. Передача на Меркулова. Можно попробовать бросить. Ну и действовал.